ตอนแล้วยังกันได้แต่แบบจบไปยมจับดามจมอปเจอยิงยืมประกาศได้แต่แบบต่อยมมาคอมเมนต์มายืมมาย่อมซีดีโจเตอร์โฟลเดอร์นั่นเถอะมาเย็บโฟลเดอร์ประดับในจุดมันจังยังโดนนั่นนะต่อจังสมองยังเถอะเถอะไอ้ยืมประกาศได้แต่แบบสั่นตอนนี้ยังมาตอนทัวร์ยูไอยืมประกาศได้แต่แบบสั่นยืมมือได้แต่แบบว่ายืมเนี่ยมินกี้คลาดไหมบ้านนี่ลายยังไงในการบ้านมีเบเกอรี่มีแบ็คมีออเดอร์มีออเดอร์ดีเทลจริงๆในขนมลาดแหวะยังมีมิเกรชันเถอะมิเกรชันนะมิเกรชันจีไอต่อพวกมิเกรชันจีไอบ้าต้องมาเนี่ยมิเกรชันจีไอนู่นเล็กติ๊กโฮตามอาเบซายอ้อยไม่เกิดนั่นก็คือมีเกี่ยวมีแทบบ่อโดยที่มีนี่ไมเกรชันนั่นแม่งจะแทบบ่อเลยขอให้เอาเถอะเลยอันนี้มีที่แบบเป็นการที่บอกตรงไหนได้ไหมอ๋อได้อัตราเลยตัดสักแน่ไมเกรชันที่ไอไม่ก็เรื่องที่มูดอันยาวเยอะแต่การเทควอลเลตลงจังหวัดแต่โดยคณีแล้วสำหรับต่อจังไมเกรชันแมนไมเกรชันคือจีเวอร์ซันคอนโทรลบอกได้ตับแบบแบบเวอร์ซันคอนโทรลมันจะยังถ่ายยังเป็นยังประกาศไมเกรชันไฟล์ยังคิงมีในกี่มีไทม์สแตมป์เถอะบางอย่างแล้วยังเป็นยังประกาศโปรเจกต์ตัวบุ๋งในขนมได้ตับแบบไมเกรชันยิงเคยมีไหมบ้าดังปีปอนดอกบัวหรอบ้าแปรเวอร์เป็นนักอะไรฟ้านะการดังปีปอนดอกบัวแล้วอันนี้ไฮจุดแค่แค่ดอกไฮดอกฟรีมองโซนโซนต้องการประกาศฟ้าดังปีชนะปีปอนดอกบัวหรอผมจังเนี่ยงอกเนี้ยประกาศได้ตับแบ๊กเนี่ยงอกเนี้ยถัดดังปีเวอร์ซันมองได้ตับแบ๊กติดเนี่ยที่ยิ่งเมื่อเนี่ยแทบบ่อบัวเนี่ยตายยิ่งจะแทบกู้ประกาศแทบบ่อหน้ามุนบาดแผลบ่อหน้าสำคัญยิ่งเก๋นี่ยังถึงดังอ่ะเป็นอะไรยังบังการแผลบ่อในครั้งที่ไงนั่งกับปัดแม่แต่มิลลิสิคันได้ข้อคณีบาดแต่บังการข้อไม่เกรย์อัตเตอร์ดีกระเทยกระดิมุนเก๋เอ๋บาดได้ดูลูกมุนยังไม่เกรย์อัตเตอร์เหรอไปใส่ไปข้อหาการบาดแฉนน่ะต่อจากยิงประกาศกระเตกรีมันเกย์จากนั้นไปประกาศยิงประกาศจุดโมเดลมวยไมเกรนมองไมเกรชันฟาร์มมองจากยิงเผื่อคอมมานด์ไอเกย์ต่อห้องร้าน HP HP อาร์ติสันไอเกตีสไมเกรชันไม่ไอเกย์โมเดลบ่าดัชมูโมเดลจากโมเดลนี้ชมูไอเกย์ดัชมูเทปบอลลงมาcategory và singular .m là bây bằng cách migration file interpret chứ những bàn mùi còn một tiết những tập cá lấy tiết và cát một đạt đạt tiết máu php artisan make model product .m và mùi tiết cho những tập cá lấy tiết những tập cá order muốn được order detail luônการออเดอร์เทมุนเนี่ยว้าบ้าการออเดอร์มุน PHP Design Make Model บ้าไปคลาสันยิงอัดบ่ยิงประกาศข้อยิงอัดเตอร์ดิเนมชูนังเตอร์ตอนนี้ฮิโร่ยิงเซลไวของมันลังวิ่งยังไงนะยิงตัดโดมีตัดโดกะในจังหวะคือตัดโดชูฟ้าไงด่าไงคาจีบไอ้ฟูตามนังเตอร์ตอนนี้บ้า PHP Design Make Model Orderdot m โอเคบ้านโมเดลมันเจอได้เอออับบักเนี่ยมือมันตามได้ไปยังไงต่อจงเกิดการ order detail php artisan make model order detail บ้านชุดแท็บบอลยังเปิดจังไอชุมมาแดนบาดอทเอ็มต่อยิงประกาศให้เอาให้บูนแทบบอลบอลยิงบูนมาแดนได้
ta chắc dương châu mà mưa bị chết bao dương thì dương ba này ta chắc dương chập đam và cắt phiêu và cắt ấy nó không có tay cái gì sần chắc dương châu mà có tay cái gì máu và nếu như migration phá dương mưa một đẻ nó không có gì f ba một đẻ dương nó không f đi một đẻ ba một đẻ bốn đẻ ta chắc châu có tay cái gì migration nè chân chị tu tới nè thằng ông này thử miên thay bộ là sẽ áp sân cho mau bạc cắt migration làm bây mình phiên nghi sưu bạc không bạc cắt migration tầm nắp cửa nắp thay bộ là từ từ miên thay bộ xem phó thay bộ mà sẽ xem phó đại tập bè bao nhiêu nè tỏ mình miên cái khá nè cái tay cái gì tỏ hai mà ý hãy đi dương miên này bà ai đi dương miên ở nam rồi chân ném viên đại tập hai với chia thì string đó và những đại chúng mua cả lắm chúng nèm ok trên cái tay cái đi ai chọn cái này ạ đang vật đã đây đây tỏ mình cái tiền description trong những miền description vị trí tại thế và đã tách mà phù nhưng ạ cầm nó thì cái ai xây bán chèn bán ấy mà chúng đại chúng mua cả lắm á description và những ai ở lâu ở Việt Nam là bò bán hay tha việc khác kia trong behind description kia trong bộ chỗ description bọc category nên đưa câu category nên admin description lên chân tay và mới hóa đã na là ball và này na là ball bây thay cả lại nên ai bộ chỗ của bạn on command toán to này và to vô là vậy nhóm xe vẫn đang ấy ba bây cái này việc big increment nhưng ai đâu mà small đi mà bộ category vì đại minh hộp liên category và small increment và những kết quả đó hãy đấy bằng dương thử đạm bạp nâng dương trình đành và dương bậc cao big với thôn đá khi thôn đá chứ dương bậc cao small với si tu tam nâng đá và cái tay green này nèm ní cậu chân này cái tay green nèm đại lưu kết tha maximum tu ở so của mạng và lên bậc cao đạt tạm viên chân default với video pi ở 2 phía pi ở 2 phía là cái tay green đại xe lưu a so và so bán này và cho những ai đã thùng port hạ sắp ở chân màu và nó cứ đa tập bếp strict á chân màn kia thời gian đa tập bếp khăn thì sao ấy vì mình đa tập bếp và cá system kia đa lươn data kia trâm trời sao giờ này lôi chế này đa lươn dơ nè đa tập bếp màu bốn bạc cá rồi bạc cá đó và hết ấy chân đó chẳng lắm hết bạc cá thay bỏ lắm đa chân đó ngon rồi bỏ gender, reference ID, mê lịch mùi, mê lịch bì miến à bà, miến à thích thàm miến chọc tỏ chân nè, nhưng giờ là hạ sắp tu ba này tỏ dương bậc cao thái bà dương ở bên trong bà bà dương ở bên trong đôi chú thể bỏ lấy nè chú follow tam nè mình rule kia thằng ạ này thằng ạ phải đâu vậy em anh ấy keyword bao nhiêu keyword mẹ còn chạy thay còn lắm nó miên phục thêm tần này gì ấy còn lắm thay rồi và trong miên small increment miên medium increment hay năng big increment nó bên này chúng ta increment nhất mình đây tham này còn lắm năng viết chia integer viết chia primary key hai viên năng chia auto increment và bảy à nhặt lấy nhé chúng ta nói primary key và chúng ta increment á anh nói thôi ai đi nó primary key những ai comment lên chân màu primary key anh ấy được cho là unique đã unique sẽ chắc này đầu tiên hoa mới tiệt bà thử cái này
category นักลงเทปบอลเวลาอ่าน category โดยคณิตเด็ดจึงยังอ่านได้ constraint ท่า category นั้นคือ unique บางในท่า category คืออ่านอ่านมีชั่วโมงโดยคณิตบางตีว่ายังประกาศชั่วโมงโดยคณิตวิเคราะห์จึงยังได้ constraint บางนั้นนักลง database มีเรียน database ค่า constraint นั้นมี unique มี null not null มีอีกประเด็นเลยมาเนื้อประกาศสันอะไรเจ็ดจำเตยกันได้มาวิมีนเป็นอะไรยังได้ปุ๊บอินกริมันนั่งวิสต์เตอร์จีบอยไพรมารีคีวิสต์เตอร์จีอินกริมันออโต้อินกริมันไอ้นั่งจีอินทิเจอร์บาจิเล่จะวิมีนสมอลมีนเมดีมีนบิ๊กตัวตาม integer 3ปี integer 10ปุ๊บ integer 3ปี integer 6ปุ๊บนี่จังเลยนะ big integer 6ปุ๊บต่อในยมประกาศกับ decoration ต่อจอบไหนต่อจอบยมโจตัวประดักต่อมาเราประดักนะยมมาตัว migration นะยมประกาศมาโดน migration เยอะมองต่อจัง id ประดักยังดัก big increment มายังแอร์ทามีประดักเชนในจังเลยต่อมีในเตี้ยแทบบอลประดักมีกี่คะแนนมาประดักเนมจังแทบบอลพอยต์ต่อสตริงเนมต่อเห็นไอ้ดักประดักเนมมักซิมุมยืดแมนมวยห้าเนี่ยมาดักมวยห้ามาต่อมีในเตี้ยมาดิยืดมีนโยนยืดดักมวยห้าในทำไมจัดบอลเสือนมามวยห้าในทำไมบ้านบ้านในทำไมใบชราของพอดบ้านทำบันนั้นมาบริษัทสับเชลเตอร์ต่อมีในกี่ตีนไหมแปลโค้ดเลยโอเคด่าโค้ดจึงมาจึงโค้ดยังไอ้กับน็อตเยอะท่าทำดับป่ะดับแผลมาเลยต่อไอ้ตีนป่ะโซลี่เล็กป่ะโซลี่เล็กลีเอเดเตอร์สตริงไงบ่าวันถัดตาปัดดักเน็มก็อัดอัดดักเน็มวิ่งอัดยูนิคบ้านนี้เดี๋ยวซาปัดดักเน็มด้วยคณิตอัดมาปีสปายปีเซนเนียบ่าโค้ดถูกอันนั้นยังเกิดเกิดปีเซนยูนิคอัดบ่าโค้ดยูนิคไม่ใช่จังบ้านในท่าบัสเซนชีปัดดักเน็มเซนคณิตมาปีสปายปีเซนนี่มีโค้ดข้อนี้ได้โอ้เจ๋งนะบ่าปัดดักมาปีสปายปีเซนคณิตอัดลุ่มดมไหลปีเซนคณิตนะตอนนั้นยังกุมกัดต่อยังไหวกัดเลยจ้าเลยจ่อเขาเลยแล้วติงมาปีสปายเอตลายเป็นนั่นตลายแหมดูแลติงปีสปายบีตลายผมมูดูแลให้ยังลุ้นเจนไม่ได้คนนี้เถอะบ้านลุ้นยังจะไหนได้ผมเป็นลุ้นลูกเขาคนนี้ติดแล้วเสร็จมาเยอะดักปัดดักโกต่ำมุ้ยสแกนก็ลอยด้วยคนนี้บ้านแคบไปดักในจมันยังแคบยังตั้งยังลุ้นแคบแล้วยังไหวได้ยุ่งนี่กี่แต่ชายยังมีสป라이เออร์จังบ่านั้นยังมีบอลได้แต่แบททุ่มทุ่มกี่มีแหลกคันกาปีอ่ะกี่ประกาศแทบบอลเฉยนี่ต่อมีเตี้ยปลายอ่ะบ่าปลายเชียร์บอลปุ๊บปลายได้อินดิเจอร์ได้อินดิเจอร์กี่ได้กระเบียบมาเนี่ยนะป่ะพยายามเบียบพยายามไก่ตัวปลายอ่ะปลายต่อให้เตี้ยแต่บอลออนแฮนด์จังออนแฮนด์จำนวนกดด้วยนะออมมีนเลยบัดดักเลยขนมสต็อกมวยกันไล่เอาด้วยนะมาไอ้แก่นั้นsmall มา small integer มา small integer on hand ต่อให้เตี้ยบ้าอีเมจเนี่ยบ้าอีเมจแท็บบอลพอยต์อีเมจอีเมจบ้าสตริงอีเมจต่อยังอ่านดักคอนสแตนต์ในวิมอฟดักมรอยฮาร์ดเซอร์บ้างเลยต่อไอเทียบ้ายังเผื่ออีเมจยูเอลมาไอการแต่จะมาฮะคือพวกยังสตอร์ที่ยูเอลหรือกับแฮนด์เนี่ยต่อไอเทียบแท็บบอลแต่กระไรดีเนี่ย
bà chứ nhận đạm máu chứng cái tay kia đi cứ dương đường chắp trên máu biên cái này bà không bà bạn này tha chỉ string store man maximum 150 character bà năng này bạn này tha dương vay ở store man ta 150 tuổi store lên pin 150 mấy store lên pin 150 vì error chứ nhìn thử và thay error nhìn thử chứ chỉ default bởi những ảnh giới vì dơi kìa về ha về làm trong việc thùng về rồi ha tao mà như cái mình cái tay cái đi đó bà chân cái tay cái đi cứ như đường vô reference mau can thay bỏ mới nè chân như mới là không đi đại tập hai cái small increment mình chân nơi không thay bỏ đại vi reference vi thời ta chia unsigned small integer này bà admin unsigned small increment đấy nè small integer vì phụ vi lên chia increment tia đây phụ vi vô bị bỏ tia màu chẳng ăn sáng small và ăn sáng small integer nè và chẳng đã chung máu và bởi những đã ID được nhé vì chọn thì mỗi ID lưu nè chẳng ai đã cho màu cái tay cái lý ID mà Tuấn ở đây ở đây supplier và supplier giờ mà đã mua mà và supplier những ai đã và topi product name đã cốm on hand ta table control cái mày string supplier name mày supplier supplier name ta supplier name 150 mình đi đợt ở này ta chứ những ở này ở hai những trong thì mà cái tay cái ID nè vì thử chia foreign key vì table cái tay cái gì chứ những đạn máu table và chơi trong foreign key table foreign này foreign key nó như thử đạn mua khẩn lầm hai khẩn lầm đó là dương trong dương mà thôi chứ primary key to này chứ những trong dương khẩn lầm cái gì cái category ID đó không thiếu ngày muốn không nhận và dương thử miếng khẩn lầm dần bằng dương dương mà thôi chứ foreign bạn chúng chỉ tư tới kịp bậc cao thì lên mà ô, bằng kia xe chọn khi hàng cầu và foreign key cái tên cái ID vì reference tên nè và chúng reference tới can ID và reference tới can ID nó lứa table on chúng on mà nên thằng on table lấy kì table cái tên cái và cái tên cái mean s plural và mới quá nè tỏ chọc chụp chụp inter cho khổ mất xuống nữa ba tỏ những ai đặt constraint nó bên tích máu ấy cái on cascade delete on delete on delete cascade ba on delete cascade nó đặt tới ấy bà sân chỉ lúc ở mế bắt ở cột ủa tiêu tha nơi khăn ông thay bỏ cái tay cửa mình bọc cái tay cửa thì ta dương lúc cái tay cửa mùi chẳng cổ rút product đại mình cái tay cửa mùi để dương lúc nâng lúc ta tam bà toán bà bỏ dương đã on cascade update một tiết màu bà on update cascade bây giờ vì làm gì bởi mình chẳng bà này tham mạch và sân dị dương ở là theo họ cái tay kỳ mùi nắng chmua ABC sẽ là cái chmua trình sẽ là cái đô lên trong đạn trình thì đô đạn sau trình như viên nhân tính chẳng là cái tay kỳ một phiên dương áp đế nó không thay bỏ cái tay kỳ viên nắng chôm áp đế nó không thay bỏ được đặt này và ta chỉ tu tới ID giống việc đánh áp đế mình ta chạy đã đó là à để lít ban thường hàn áp đế nó bị áp sân thường hàn mà này đã ngon lên đăng à ta on delete cascade on update cascade ta to nè cái này table product mới nè ta to nó như vậy
dương chọn đã có ba này còn là dương trong đã than lẽ khan từ lơ đã tập ba dương tha thế bó đại miên từ nẹt từ nền kia và sân gì dương lục tần này đã chi thế bó mề cái tay cái đi thật chân tôi tha lục bát ở hải sẹp ta nơi không bật đắt nơi đi kho từ trà dương trong phương chân ọt và sân gì dương trong phương chân dương bạch đắt khát khe tị tay và sân dương tha chè và sân chỉ cạn lấy nhung lục master đặt ta và nên tha lục cái tay cái đi chào chân ro bật đắt đại thân nơi không cái tay cái đi để nhung ban lục nó ao lục từ trà bà những đạn này những ớt từ lúc men nhu lên bà sân những ớt đạn đấy những thời từ lúc thay kỳ hái những thời từ lúc filter hợp bột đạn ná để mình cái tay kỳ bám nấng lục chào những cái delete from product where cái tay kỳ ID mà nè chứ những thuyền chẳng mình và những ớt đấy những phở constraint và phở khám bộ hát hết này ta pin to này to này à, sơ nè khăn là tập bé ta tên kỳ đi hai cho order ta nhóm cho mà đo order ta order mini kỳ khác table mini kỳ order order id hay năng customer này và chân string customer customer name và đã rồi tu mà này ta mình đi tiệt customer phone number men và customer phone mà lấy từ sắp em đọc tung nhé của dương mình lấy một cái tê tê và bây giờ lấy một cái tê bị ăn chèn chẳng á ta mình đi tiệt order dead chứ order dead nhưng phải chỉ timestamp màu và timestamp giờ giờ ở s giờ mình s trên đấy chỉ có pi cái lâm điện và order dead này order dead chứ riêng được nó đã dead cho món dead đó cái tiền string ship à nó ngâm ăn nó đã trớ cái biển ship ship vi à ship vi cái này cao lệ ta ship via ta chơi chúng đã rồi mà bài đã chmu à nó chmu này ship dữ à theo dương trong phần cái express cromo này express cromo này chứ ship tam nè tam chmu bỏ cromo này còn thứ shipper nè ta thứ shipping nè ta mình đi cái tiết đô la ở tờ lai đô la ship đó bạn chứ nhưng đã mà đập ball chứ đập ball ship price ok mình đi tiết total đập ball ship đi total ok ta khai đây ta nè bật cát vai pe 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 to nè ta cùng lọ bay gần cày nói to nè nói bà to nè nè vai to nè nè vô lắm tao chẳng những hai order ấy, những tờ order detail thì order detail nhưng mà can máu order detail nhưng mà id đợt lục chào và chứ nhưng mình cái khác product id và order id chứ nhưng mà can máu table chứ order id mình big chứ nhưng đàm máu ăn sáng
unsigned big integer ว่าอัดไปอินกริมมาได้นะผมจะล้อมอ่ะจริงๆเนี่ยมา order id ตัดตกไปดอมสันตายกี่เตี้ยป่านั้นสตาร์จียังเถอะจอคีป่าปีนั่นเนี่ย foreign key foreign key ยังมีประดัก id มีเตี้ยtable unsigned big integer và product id và nó có primary key và foreign key này ta hãy ghi tiết to divide à table quantity chẳng quantity chia đã chia gì ba small integer nhưng mà đó quantity đã quên mà quantity đó ấy cái tiết price chẳng price chia double mà priceในที่รัด discount เนี่ย table discount ตัวตันในที่ไอ้ร้อยรัดบาร์ discount นี่นะ integer ได้ไหมโอเคload มาเนี่ยมาไปผัว we are ไม่เลือกปีร้อยพี่ร้อยการสมบูรณ์จัดแผงไอ้นั่นเองบาร์ float discount โอเคแม้แต่ยูหลักหลายคนลำแทบไปยมประกาศอะไรไปเธอดังนั้นประเภทการไหนคือสำคัญอ่ะเอาให้ไหนต่อ order detail เธอ care time stamp อ่ะเอาดิลูกจ้าเธอจึงมีแต่เธอแก้อะไรนั้นเธอแก้มาลูกจ้าจังนั้นขนม order order ถือแก่หรือมีการอัปเดตมีอะไรจัง product บ่าถือแก่ได้เจ้า category ถือแก่ตุกอ่ะต่อให้บ่าอีเหมือน order ดีแท้ตอนจองทีต่อ table foreign table foreign foreign เยอะกี่ order idreference tới reference tới lựa id nơi lựa table on table này table order ta hai cái cascade và on delete cascade và này thay bảo sân chỉ khi lục à order thúm à mas ở tầng on thì có biết tới đây thế à update đôi cái nìđã mà on và on on update cascade đó mũi tiệt phải bỏ bà chọn khi nhìn mũi hai lấy những chọn mũi tiệt cứ chọn một đặc id và phải bỏ foreign product idต่อดักไอดี reference reference ตัวเลือก field มือหน้าบ่าไอดีเลือก table เลยดักต่อ look out บนสัญญาเกี่ยวกับดัก look out order outอ่าบัตรลบเตะตอนในออเดอร์สำคัญนะนะจำลบออเดอร์จำลบตั้งไว้คาสเคดไว้ใจเลยป่ายังกัดไม่พอนั่งแหลกคันเลยบิสเนสไปยังไงหุ่นตอนในออเดอร์ตัวยังบัตรดักนั่งยังชุบลูกกระดายก็ยังจ้าแหลกแซ่บตกได้แต่ลูกบัตรดักนั่ง
สายพลังลบจังเดิมต่อ2 on เลยต่อปนังยังมีเฉงเอาไว้สู้สันมั้งแต่เตอร์นั่งกำลังแทบการประกาศจองคีมานั่งต่อมีเฉงเอาไว้สู้หายหายไหมนะบาโมนไมเกรดมันเจ๊ทำไมยังอยู่ในเรื่องไหมกายยังบาเป็นตัวจริงเลยกายนั่นแหละบาในขนมแอปบาตะกายหายมั้ในขนมแอป provider แอป service provider มีเมทเซอร์มุ่งมุ่งท้าบูดบากายไปมั้งจัง import use schema vision จัง useIlluminate slash support slash bucket slash schema okay ต่อมาในขนมบูดยืง schema default string len gta เนี่ย gta เราเดี๋ยว default string len 190อ่ะได้ของสวยอ่ะนะมันกี่ด่านจังต่อมาดาวดักคอนฟิกไดนามิกมาดำไปอายุไอ้ไม่กระเด็นดักตบแม่ตบบ้านต่อหายไอ้จังยงส้มเผือกกับไม่กระเด็นไอ้ PHP ไรนะไรนะอัดกัดตุ๊กไอ้บองนี่อัดกัดตุ๊กอินพอร์ตอะไรคอนฟิกจริงๆนั่นอาจารย์มานั่งเตียนอาจารย์ไปฝากอืมอ่ารอรอนะตาខ្ញុំចូលទៅ .env របស់យើងមកនេះ config database ដូច្នេះខ្ញុំដូរឈ្មោះ database យើងដូរមក product បាទស្មើនឹង productmanagement បាទ user root password ទេ
มันได้ตัวกับไรนั่นแหละแบงค์ตัวด้านหนึ่งตัวด้านนั้นเป็นลูกของใครแต่แบงค์นั้นอันสโตร์ยังไงยังได้อันสโตร์แต่โอ้ตอนยังมาด่าแบงค์ยังได้อันสโตร์บางยังดักตามชมพายุมั้งยังประกาศได้ชมวันนั้นมั้งบ้าคอมพลีทเตอร์คอนเซ็ปต์กับไรดอทเอ็นวีมีตีได้ตาไฮอันไหนไฮแบตาไฮยังไงกันเด่นตา PHP Artisan ไม่กันเด่นมาแอร์เปลี่ยนโอแอร์เจ็ด Foreign Key Constraint มาขอไอ้ Incorrect Formal ตีได้ตีได้Order detail order ID บ๊ะอะไรอันซานโอ้ไม่ติดอะไรอันซานเนี่ยตัดโจมาโอเคมัน order detail บ๊ะอันซานอย่างเดียวunsigned big integer unsigned big integer foreign key ដាក់នេះមុនទៀតណា order អីបាទ order ហ្នឹងបង order ហ្នឹងហើយបាទមាន f បងវា control shift ហើយតែតាពេលគ្រីមានអេតោះមិញខ្ញុំសេខុសថេប៊លខ្ញុំអត់ដាក់អេតោះអញ្ចឹងខ្ញុំម៉ៃក្រេតភាសាទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើ fresh មកបាទរកបែបអបកាទេអាហ្នឹងម៉ៃក្រេត fresh refresh សិន fresh អត់បានទេតាខ្ញុំ fresh យកមកមក PHP Artisan Migrate fresh បាទចាប់សពគ្រប់ហើយតាខ្ញុំមកមើលតិចនៅក្នុង table យើងមាន table migrate table product management របស់យើងអត់ database ខ្ញុំ select មើល migration មើលស្មានចុះមកលើលោតអក្សរធំឯណានេះអូយគួយខ្លាចខ្លាចកាយប្រុសបងដល់ខំវាយធំតលិចវាចេញតូចថ្ងៃនេះយើងខំវាយទូវាចេញធំវិញដល់ចប់ setting ហើយខ្លាចកាយព្រមយើងមានចំណាមអត់ដល់គ្នា migration នេះ migrate អត់ទៅចេះទៀតអញនោះបាទ script សល់ពីណានេះតោះបាក់ថ្មីមកមកនេះ database SQL editor ដាក់ slide ហ្នឹងហើយអញ error ដាច់កាយ from migration បាទច្រើនមែន create តតាមម្ដងហើយត្រូវហើយត្រូវហើយបាច់តែមួយហើយ user ទុកហ្នឹងអត់អីទុកធ្វើថ្ងៃក្រោយតអត់ពេលធ្វើតតោះអញ្ចឹងខ្ញុំ migrate ហើយណានេះយើងបាន table នេះខ្ញុំមាន table category table order detail table order table product អញ្ចឹងយើងបាច់គិតទេអា user password reset ហើយនឹង migration នេះនឹងបោះវាឯងទុកហ្នឹងសិនណាតោះគ្នាបង្កើតបានអញ្ចឹងអស់គ្នានៅតោះមានអីមានបញ្ហាអត់មកដល់ដំណាក់កាល migration migrate database នេះនឹងទីហើយណាតោះបងរឿនតោះហើយរូបែបតួនបីណាអរដតែកាអរដអរដទេអរដអរដអរដ
ta dừng chọc step nó dừng trên lên thế này tập tục tập đấy nhắm vào bên thèm tí khó là hốt khó là từ nhà nữa tập lôi cái cổ mùi thơm á. Ta lấy những thứ thép bò hay ấy, những chập đam bạc cá ví dụ bây giờ. Ta chẳng những miên man thép bò mình bốn á. Ta những chập đam bạc cá controller nằm bay handle từ lứa thép bò đằng on này, lứa càng như để tơ nâng ở một đèo đằng bốn này. Chúng một đèo những hai này những bạc cá drop về mùi ở migration file bao nhiêu, những miên một đèo category, một đèo order. Order detail hay năng bật đạt. Ta chân nhìn tôi từ bật cả controller. Ta chân nằm bây bật cả controller nhưng phải có mình như vậy. PHP, artisan, make, PHP, controller. Đã xung quanh controller bây giờ mà. Chân controller như vậy kì, category controller. Và mua vía đã chom chom như vậy nè. Thái dương pra result. Còn ấy, càng nghĩa là phía đại dương phở mùi đa tập bếp. Tết đáp thêm phở mùi result. Và bật cá đây chân nhiên tầm mơ result controller bao dưỡng này nè trong app HTTP controller chân chỗ mấy khi là cái controller chân result controller vì bạn trên đến method mùi chân nguồn bao dưỡng miền method index method create method store method show method edit hay method update method destroy và method min chain. Ta chẳng method index chúng ta làm bấy ấy. Ta nó như chật ném á. Method index cứ dưỡng ta làm bấy display data lên web page bao nhiêu nè. Chẳng dưỡng phở index. Toán. Và làm bấy display data nè. Display a listing of result lên web page. Chẳng dưỡng phở. Dưỡng thử phở index. Và dưỡng trời dưỡng tha method nó ta làm bấy ấy. Ta ở trong ngang nghe bao việc bà. Cùng link update từ phở index đá. Chẳng index dưỡng ta làm bấy display tên này từng off. Mà người ta sẽ display a listing of results. Mà người ta cứ viết tiên tên này bỏ bỏ cái tay cái này. Nó dựa vào bài hành từng off màu. Chẳng kịp phở index. Cho create. Create kịp ra nó phê đá bằng cát form our user vay và cát. Và có trong insert tên này cho data base. Nhưng mình thử viên form hay sân. Chẳng cái này nó cứ dựa thử phở method create. Và chẳng là phê đá user có request trong cái chỗ tên này bỏ form hay cốt cứ bỏ ra method create này. Và bắt đầu bị quát vay cho hai thì nó không form dương parameter store đảm bấy bỏ cho data bạc sale đôi data bạc và chân kỳ tư tớ về đàn nước không create này dương generate form mới có thật và quát vay quát ấy từ miền tân này nên miền tân sẽ dương tớ chân nó không store này dương ai thư ca validate tiền bây giờ tân này bỏ con trở ẩn quát chơi thật vay vay như thế này chân dương ai validate nước không method store muốn nâng insert cho được không data bạc. Và chúng ta lại đến cái thứ nó store đây. Và lại đây nữa. Ta show. Show mình đây ta display đôi cái này. Đôi tình năng index đấy. Ta show tại mua record đi. Show specify record. Còn đấy. Index mấy show tầng off. Tìm mà tầng off. Và cả tìm pagination. Pagination đó. Thưa pagination. Nó cho mình mở rồi record. Tìm màu hình tức. Nhưng display mà đọc. Đọc hình tức. Nhưng mà đọc page. Và đọc show đi. Ở đây. Show mùi mùi. Ta mùi mùi. Sau ta mấy cái nút, ta id. Nó cũng như phở method sau. Rồi edit. Edit cái phở sử dụng update. Còn bằng ta edit ní. Cứ đôi tình nâng create that. Edit load form our user edit. Đó. À toàn app toàn sale cho data bé này. Edit ní. Bạn trong khởi này, method update ní. Bạn nè sale cho data bé. Bạn chẳng phê bật cá thời ca phê method. Phê edit có thời ca phê method. Đã phê bật cá thì mình là cái create store. Đó là page update nhưng mình edit update. À, chỗ nào mà. Và trong gửi method trong gửi cứ delete. Và thế nhưng delete 8 ID. Và method delete nhưng phở mẹp ca delete nhưng phở method destroy. Đó chứng khúc controller cứ mình chân thẳng ạ. Và bật xe với cực đào lifecycle với đại đại nè. Chứng là dương là vui tới tham method nước pra nước bên này. Nhưng dạy nhầm xua ập đấng á. Tại chân là phía đề này là một card result controller. Nhưng add vài máu PHP artisan
route list จริงๆแค่เนี่ยมาชมตอนเช่นไงจ๊ะมายังตอนดักโจ route ของตอบการ controller option ยังมีเตียด HP artisan make controller product controller ได้ไหม product controller มาประกาศไปหายมั้งชื่อ resort โอเคบ้านตามมีเตียด order controller มามีอะไรกี้ order detail โอเคยังมา controller อ่ะต่อประตอมาเตี้ยประตอไปยึงบ้านคอนโทรลเลอร์ให้ตอนนี้ตอนไหนประการคอนโทรลเลอร์มาเนี่ยเนี่ยยังมีคอนโทรลเลอร์ชราแล้วนะมีคอนโทรลเลอร์บางอย่างมีคัตเตอร์กรีมีออเดอร์มีออเดอร์ดีเทลมีโปรดักต์คอนโทรลเลอร์ยังมาต่อประตอไปยึงประการคอนโทรลเลอร์ให้ยึงเยาว์วิทเตอร์รีจิสเตอร์ในขนมราวด์เอ๋จึงยึงโจมาราวด์ยิงโจมาเว็บweb.php ยิงเรียง register ไปมาต่อดัมเบิล register result controller ยิงปลายเย่ route เซตปี result ให้ดักชั่วไอ้เกี่ยนี่มาชั่ว route นี่จะตู้เต้าไปเจอเลย route อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ไม่ได้เลยก็ตีกรีบ้างยุ่งเปล่าก็ตีกรีสันตีกรีคอนคอนโทรลเลอร์มาตั้งไว้ชั่วคราวslash อันนี้ก็ตีกรีมาราบก็ตีกรีรีสอว์เป็น pointer รีสอว์ก็ตีกรีคอนโทรลเลอร์มาเยอะตอนยุ่งเธอแต่โมยสันยุ่ง register แต่โมยสันยุ่งมือราบลิสัน php artisan raw listนี่ยังเคยวิเชนเรดอาร์ยังเนี่ยฉันเรื่องของเมสเซอร์ดังนี้เรื่องของเมสเซอร์เกิดขึ้นตลอดไปเรื่องของการรับมวยมวยยังออโตเมติกอันนี้ให้วิเชนเรดรับแนวมายังเดียวรับแนวมายังเดียวนี่เมื่อไหร่สมัยเมสเซอร์ดินได้คือรับมายังที่เกิดขึ้นตลอดตอนเราจะไปสตอร์รับที่เกิดขึ้นได้แต่เมสเซอร์ปอกให้อันนี้ที่เอ็ดที่เอ็ดอันนี้โซ่ตามไปกับดีไฮดีมาซึ่งมีโฮมได้ดีถึงแต่สไลด์ต่อจึงวิจัยในเรื่องนั้นอยู่ราวนั้นเอายืมออโตมาติกอยู่ไอ้เนี้ยต่อแล้วยืมประกาศคอนโทรลเลอร์จับยืมตัวมาดมสันการยืมต่อจึงจับดามตัวแฮนด์บอลจมูกตัวนั้นอยู่ยืมไม่ยืมทุ่มโมเดลหายแต่ยังถือ controller หายได้ยังจับน้ำตัวมือไปอยู่เหมือนตอนจังเลือกขนมกระเตกรี controller เลือกขนมเมสเซอร์ index เมสเซอร์ index ยังปลาดำไปกี่บางส่วนบ่าเมสเซอร์ index ยังปลาดำไปไอ้ตำใหญ่หายมุนหนึ่งทีเอ๋อาจจะจะตกได้ต่อประมาณดีไม่ใช่ได้อะตอนไหนตัวไหนถึงอ่ะประมาณดีตอนต่อเหมือนยมแฮนด์ดอลตะลึงไม่ใช่ได้ในขนมคอนโทรลเลอร์กับเตกรีหลายนั่นคือสมัยดิสเพลย์ตอนไหนถึงอ่ะจังยมหนึ่งดีเทิร์นมีอยู่มุ้ยมาดีเทิร์นมีอยู่ชั่วโมงแท้ก็เต็มกรีดีเทลวิเคราะห์ไอ้จังหวะบ่าแล้วยังก็อัดเรื่องชั่วโมงอยู่ชั่วโมงไอ้นะยังเติมการอยู่สั่นจังหวะอยู่นั่นแหละบ่าดีจ้อนี่อยู่จังสมัยการกรุ๊ปกระเริงแต่เลือกก็เต็มกรียังอัดประกาศโฟลเดอร์วิ่งมวยแต่ไอ้หมอกก็เต็มกรีบ่ามีแอร์หมอกเต็มกรีอ่ะคนนั้นนึกมีแชนดีเลยตอนนี้ผู้ยังนึกมีในเตี้ยยังนึกมีประดักเตี้ยมีประกาศตกหายไหมนะประดักมาโฟลเดอร์เวียนมีในเตี้ยมาออเดอร์มาออเดอร์นั่นนั่งเส้นมาเส้นออเดอร์ติดแท้ไรนะน้องออเดอร์นั่งกับมาไหน
ta to này nha nhưng bật cáp thắt khe nó không vô đang bay store vô bật cáp nhưng bật cáp đại đại trí xanh kia cho nên không có tay trí nhưng thử bật cáp đấy kì nhưng bật cáp phá phá và lẹt bao nhiêu nữa chẳng ví dụ detail nhưng ai đã máu nhưng ai đã tha detail nhưng mà detail dot blade dot dot php blade dot blade dot php và lại nó cứ dùng nhạc sâu bỏ mình tăng ọc rồi cái dưỡng ai đã tha cái tay kia đi mình các bạn này chú mua là sai đi dưỡng này tạo cho nhóm đạn detail sorry sâu bỏ mình tăng ọc và tay kia đi dot blade dot php chú lên cho nó nập mũ đạ kế nhu tạ chê chê là file category dot blade dot php cứ chỉ file xa mẹ thư ca số nơi category tầng ọ vì nào tập bệnh chê như return mà chê là bây chô ta đo view mới năng thư mạch lại nè return view và category category min x cho ta đó bà xa nhá đo thế và category dot và tay cái gì tên này tay cái dot cái tay cái gì bây giờ tôi tới là nó mua phá là cái mà đã chẳng tạo những sông đôi mua phá tịnh đã chẳng bị tròn như thế mà thấy tạo những ai có biện lý mà tạo chứng mà đo lại ní cái tay cái gì dot list chẳng phải mình đang cứ dùng app list cái tay cái gì tặng ạ pina router view pina router controller thì tôi tới cứ kia đăng tầm miên router controller ấy thư dù tao view toán như trong tab liền phim đó còn này và bỏ dương thư router view món vì kho âm bc rồi đấy ở đó nhưng mà dù cái này dương thì khác nhưng mà trong bậc ca controller HP như tới nhưng thư thầm dù lên từ khi nhưng bậc ca này nó mà function này chẳng hạn tại chứ nông ở này in đây nè cứ dương đường cho tới cái tay kỹ đọt lý và giá trị ngon cái tay kỹ đọt lý nên nán này nên không nông dù ạ dù cái tay kỹ list đọt lab đọt php tỏ nét xong nè à xong rồi luôn tiêu ra bà nó liên á liên nó không folder cái tay cái gì đang màu dương phở order detail nó không order các bạn này ở đây vì order tầm mùi chẳng ta ở lại dương mà mưa cột ni hay dương đặt tên này ở toàn bên ấy rồi toàn bên ấy chẳng nhóm ad say active ở đi máu nhóm đạn equal nâng máu và nhóm đã hello hello và tay cái gì link chân tay ta chân dương châu mà chạp đam rán đó nè terminal nhóm ran viên nơi lưu vì echo để sang nhóm trong bật chèn chân nhóm php và này mới nhóm phung quái á php artisan serve vậy php artisan serve và việc đa là lưu port nè cho nhóm ai copy đi gọi check back tâm hồn control click mà tại vì tiết tạo nhóm giúp viên bạc hạ châu mà quay những châu dù ở lấy game ảnh đam bây châu ta đo message in đấy nè tao không nhớ ai mà mưa rào này ban nè in đây nè cái gì nè in đây chứ slash category ok slash category khi mà đo năng ấy khi mà đo ví dụ năng ấy đó đó nè tao chưa lo mày nhỉ học liên tục này
รับใช้ตะปันนั้นปู่ยังเธอเลือกแต่กระดิ่งสั่นยังมาตอนเธอเลือกบัดดักเธอเลือกอะไรเธอเลือกแต่กระดิ่งสั่นมา you register wrong result controller number wrong result จะมีหนึ่ง generate you are generate รับอายุกี่กระดาษ you are generate จะมีนะแต่กระดิ่งว่าเราไม่ทำงานคงทะเบียนจะมีแค่ generate ตามนั้นก็ได้ให้ดำใบมือเอาไว้ในวิจัยในเรทบ้านนั้นเนี่ยต้องเอาคนนี้อัดใบกับมันนี่ PHP อธิษฐานรับลิงก์นั่งมือมาประกอบมาอยู่บ้าน handle the layer method ในนั้นดำใบมือในการไปอยู่มุ้ยมุ้ยทางลิงก์นี่เป็นสิ่งที่เรียกนู่นดาวมองเดียวมองตักนี้ยังตัวไหนตักยูประเซ็นมาเนี่ยยังมีอ้อยนะวิวhandle ហើយ controller អ្នក redirector view ហ្នឹង return view បាទហើយមកពី model គាត់ថាយើងអត់ទៅការមួយ model តែយើងបានធ្វើយើងបានបង្កើត model ហើយតាំងពីដំបូងហើយតើអត់តោះនេះយើងស្ដាប់ខ្ញុំសិនណាអ្នកអត់តន់តោះអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមចូលទៅធ្វើការជាមួយទៅនឹង model view របស់យើងអញ្ចឹង view របស់យើងយើងត្រូវបង្កើតmaster layout តោះ master layout ធ្វើម៉េចអឺអញនោះតោះយើងត្រូវបង្កើត folder អីគេបាទ folder layout មួយមកចឹងដាក់ក្នុងហ្នឹងមក folder layout តោះដាក់ folder layout ចឹងមកតទៅមកទៀតយើងបង្កើត file បាទយីមិនតន់ដឹង view ខ្លួនឯងអីចឹងកាត់ file តោះយើងប្រើអីគេយើងប្រើ admin LTE ដែលខ្ញុំបានបង្ហាញហ្នឹងតើអត់បាទអញ្ចឹងទៅរក admin LTE ហ្នឹងមកនេះអញ្ចឹងខ្ញុំ download ហើយហើយ
จังยมหนึ่งยก starter นี่มามาทุกแกเนี่ย starter เนี่ยถึงจังไปดาวน์โหลดมาเนี่ยเราเนี่ยคิงฟ้าแชร์นัดแบบวิมีนมาเนี่ยบาร์ทุ่มมือนี่วิมีน index index 2 index 3จังขนมนักวิ่งได้ข้อข้อเนี่ยตายเยอะเถอะแกเยอะต้องออกมาตีจังยมยก starter นี่มาสาววิ่งงี้วิ่งมีระบบตีจังยังเยอะมากสนุกแกแกโคตรเวียนต่อจังยมหนึ่งเยอะแค่ไหนจังยมบาปวิ่งมาจังตีวิ่งโจวิ่งแอโคตรบ่อยยิ่งมาบาตีวิ่งมาดับมวยจนนะโอเคนี่ยิงคิงฟ้าโคตรบ่อยวิ่งบา HTML CSS JavaScript เองนั่นบาเมื่อบาจังนี้เสิร์ชจะมาเอาให้ไอทีมเอซีเอให้บ้างต่อจะแล้วยิมช่องบ้านอีกกี่บ้านทอดแต่จ้ะคอมเตอร์ยิมอัดเลยอย่าลดเลยลดทมอเรื่องเหมือนกันต่อจังอะไรเราบอกให้กี่ครั้งแต่ยิมช่องเยอะไปเตยบ่าแล้วยิงเอ่อยมตะมือแอดมินนั่นนี่ยิงช่างย่อเนี่ยเนี่ยสายบ้าเนี่ยนี่คือไลน์สายบ้าอันนี้คือฮางับบ่าไอ้ในข้างนั้นคือชื่อแทนเนี่ยมูจังเอาไว้แต่ปลายรูดคือปลายรูดแต่กันแทนได้ดอกบ่านี่ปลอมบริเวณเอาไว้จังยมเรียนไลน์สายบ้าตรงมือสั่นไปอันมินไลน์สายบ้าเนี่ยจดมาจังยังไงแกบ่าที่ยังไงด่ามั้งโจมอกลาย directory บ่อยืงหลายหลายอายยมประกาศไฟล์มุ้ยชมูท้า left sidebar บ่า left sidebar dot left dot php บ่า enter มุ้ยโป่งจึงจะ copy code left sidebar นั่งมาจึงยังถือไม่ดังบ่าวิธีวิมินปีตีมุ้ยยัง copy ปี code ตัวมุ้ยติดยัง inspect บ่าหลังมุ้ยนัดเพื่อมินนั่งมาแต่ปียัง inspectวิแอดมีนคนวิบัติมือคือวิชอปอินไลน์สไตล์มาอยู่มวยก็อินไลน์สไตล์อ่ะบ่าบ่าหนึ่งแต่บางยังกูปีโค้ดอะไรจังยมมากูปีโค้ดหมอเตอร์โค้ดยังอย่างรอสอาร์ตี้บ่าหรือเซิร์ชหมอวิ่งสายบ่าบ่าเนี่ยจมสิ่งแค่นี้เมนสายบ่าต่อบางยังอัดจะไปให้ปีคลาสยูเตอร์อินสเปคชั่นจำมามือกดบ่าจบเลยบ่าจ้องบ้านบอลอ้อยังไงบ่านั่นไงนี่เมนไซด์บ้านนั่งมาปั้นนั่งมอเนี่ยทำมาไซด์ทำแผลไซด์ฉันยืมมาขนมโกดพอยืนนี้บ่าไซด์นั่งด่ามั้งมาไซด์นั่งเตอร์กุปปี้มาบ่ากุ้งคัดด้วยบ่ายืมมาด่าในขนมเล็บไซด์บ้านบ่ายืมก็พาพี่โจมาโอเคยังบ้านเลยยังบ้านเลสไซด์บ้านให้ต่อมายังเยอะติดนับมาเด้บ้านนับมายังประกาศฟาร์มติดมายังด่านับมาดอทบล็อตดอทพีชพียังเธอมติดจึงยังบ้านนับมามติดได้จึงยังจะคูปี้นับมาหรือเปล่าจึงยังโจมาฟาร์มไปเยอะในสตาร์เธอเนี่ยจังนับมาจังเซอร์ติดมานับมาเนี่ยจังกี่คอมเมนต์เอาไงน้องแอนมินเอาตีอีนี่กี่คอมเมนต์แอนคอมเมนต์คอมเมนต์สตาร์คอมเมนต์แอนอะไรยังคัปปี้วิมาคัปปี้วิ่งยังมาด่านในขนมฟ้าไปยังฮะต่อบ้านเนี่ยจังยังบ้านเลฟไซด์บ้านยังบ้านนับมาตัวไหนบ้านยังบ้านเป็นยังไงจังยังประกาศได้กี่บ้านมาสเตอร์ไปยังจึงไอ้ดักชูแอปชูดีโฟลชูมาสเตอร์ไอ้นั่นเสียยืงไอ้นั่นตอนเช้ายมดักมั้งดักมาสเตอร์ดอทแล็บดอทพีเอชพีโอเคต่อถูกไหมการท้าเลยก่อนเช้ามาสเตอร์ไอทีมเอ๋เช้ามาสเตอร์คือชื่อกลายแต่ยืงหนึ่งโย่ตัวเผอคุกกลายแต่แบบhay là size bar là size bar chia cái lại để dưới đừng vô với tờ include cho được không master và nhưng trong dưới là size bar hay đang nav bar mà đặt được không master món của bạn này tại code bị tràn nhưng khi chúng ta đặt file tràn code không file mới mới tịch vậy toán
đặt file cho chị chán tại cột nông mùi mũi tịt tỏ thay thò những đồ đại nằm mình là hốt tỏ vậy gì yeah là đi học miền này nè à vậy yeah thay thò ok đi chẳng lại nó cứ chỉ dương chỉ lại đại dương đừng vô từ đầu bên đầu bên đại dương hai extend layout master vô từ prà prà tại tiệt tại dương mà mới code ở start ở starter nè cái miền này kì muốn bố dương thử miền body thế và body để miền class class mới nè ok chứ như thử đã class năng đàn tạo đã class năng score lên bắt style ok chứ từ con body đã năng châu đàn đã châu ở hai to mà tiết mà mưa tiệt miền này kia tiệt bà kia miền này kia điều muối là miền khác rapper bà chân copy là tôi đưa kia to này chân copy mà hãy bật điều kia vậy nè chân bạn đây không nắng vì miền chuẩn lọc code xem xây tiệt vì miền là code lấy áo xem xây tiệt đôi size 3 đôi nạp 3 nhé chân dùng follow the tam là bọc kì to nhưng mà mưa mình rapper hay nạp bà nghĩa chứ như include nạp bà chỗ master nhưng được nghĩa và rapper hay nạp bà tỏ chứ như include nào đảm bây include với chỗ và include và include chung môi kì và lấy áo dot nạp nạp bà tỏ nế nhưng include nạp bà chỗ và top include nạp 3 dùng mới code kì include tiết và top nạp 3 chọc main side bàn toán chứ là nó miếng này nè chứ như màu master và include là nó mới tiết include chứ include mua layout left side bàn và left side bàn giả sẽ khó left side bàn to mà tiệt nhưng mưa kia là không có starter bởi kì trong gửi bởi kì cứ con content toàn ấy content này ngay cứ chia cái lại để cái đô là hột ta lấy dương mà mưa thì hổ dương mưa này nó không chuẩn lọc mấy content vì mình là cái starter à nó thay thó là bị thay thó là bị hay vì mình là bread bread shoe này mà phải chạy hai dương châu ta đo này đo này vậy và hai cái nó mới mình chạy này tay nhưng mà trong bán này nhưng trong ba là còn lo hành thêm cho nó là khá rất nhiều một trạng hay phút thơ thì tin nhiên do phút thơ đây à, chắc nhưng mà mới cột mới cột để thêm ở bọc kế thì những cái châu máu mình đều muối phần thêm rapper khá là thêm rapper nhưng mà mình phần thêm header phần thêm fluid phần thêm fluid và row âm b2 thì máu khi starter page à à bị thay kho của viên mày nhớ starter page thì cái tiền mà đó mà nè, bread, bread, bread hoa này, bread crown này nè. Thế nhưng giờ thầm nát nhưng mà cái này nát là dưới trong đồ. Starter page. Và mình chẳng bỏ bụng hàng lưu nè, mà nè, mà chọc nè. Và mà thầm, khi bị bật content header ạ. Chứ là nó cứ chỉ header bỏ content bao nhiêu chỉ header bỏ content bao nhiêu hay nhưng mà mơ content chân content mình content fluid chân cho máu mình row và chân lúc bạn đi chào này lúc bạn đi chào nhưng mà thời ca row này thì ngay lúc chào thì ngay lúc chào bán á ta dừng lúc chào bắt cô bỏ kì đà chân nhưng xong copy mà sân chân là lấy nhưng copy lại copy ngọt bỏ mà tỏ content paper đã nặng không mà chạm từ lúc luôn luôn chưa nói ba po là code in the starter vào viên nhé ta nhung copy máu nhung giờ màu master và pha châu hàng khổ này pha châu màu và format viên mũi à, mình lấy format thế này beautify ở control shift p file file tìm ở ok tờ hình chứng nhưng mà mưa ở đây thì dân thử lục tờ này là bọn này
cứ dương nặng đô cũng khác đạt ba dê là vì mùi ba dê là vì máu nè đạt mua tháng big title nhưng mà ok big title ba nít lúc cháu nhưng mà phở đi à bread crumb nít trên lúc cháu dương ăn phá và những cái tiệt ta những chọc header nè những chỗ moment header trên moment header những cái row nè ba nó sẽ đặt tên lấy bao vía account lại nè nè cái gì nè chân lúc cháu được không ạ tốt kì ba nhóm bật row mà lúc cháu rồi mà ok chân cái lại nó cứ chia content là như thế thơ nè ba nè content here ở đây để plug đốt cứ nơi chuẩn lọt nè toán cứ chuẩn lọt nó cứ plug đầu là hồn tỏ chân ác trong nhé header này trước các bạn này nhưng trong vô via từ include mới trước các bạn này chứ như bậc cao mà nhưng bậc cao nông lệ áo nhưng bậc cao file mỗi nhập đạn content header mà và content header dot lab dot php mà giờ code chơi nhỏ trên cho master nhưng copy phần năng từ content header này này content header tỏ giờ content header mà đã nông bao nhiêu đi mà và tao như cho master dương vĩnh chẳng code này tụ lúc của mình cháo này nhảy nhảy này kinh của mình nhảy nhảy à là p ớt comment mưa dù chẳng á đó làm rời ca một tuần ta hãy include mà không nè nó không nè include đi kế include và include layout dot content header ok include là năng màu trong việc 3 này ta phải đo mặt tiền thương mạch to mà tiết nhưng cho máu li bao dương vinh đạt và chó là master layout ao dương nhưng cho mà li bao dương vinh nhưng còn miền xây team ở tiết tế nhưng thấy thứ mấy và extend máu phí layout dot master và extend 3 này cho extend 3 này và này thảo viên tiên vô trên phí layout master này chứ như mưa master như này mà mình nhập bật starter bật chào đó như lên phổ ấy bật chào sẵn content header đấy nhầm bật chào mà mưa master ta chắc là vậy đấy nhưng chỉ nối title và trong một ly mình chấn này kìa section và những ai phải nhưng install extension ở below này và section chấn ở title nhưng hạt thở thế thì trong bottom lại ấy section title bottom lại ấy thà năng viên cứ chia category category lì chẳng mà category lì bà to mà tiết đây kì bà mấy anh to đôi chữ to bà ca section content đấy đợt to bà ca đấy bà ca lại năng môi mà đã viên máu to đã mà yeah và chọn content ta như bậc cao nè ta như cho mà lấy bao dương cái lại chuẩn lo nè và dương nó miên cái bị tiết content content hai thao là mà chẳng add section đôi chi nhóm đặt big title đấy big title nhóm đặt tha category và string
take a release hay trong cửa ấy cứ dương section section này ghế mình mua content và end section về hai mặt và như trong phở bot mấy cái bạn á thì cái stop phở mới nát phở từ ta cho nhầm xem mà này one hello everyone thì chúng mình bật chỉ mạo lý như này ta hãy lấy dương tử rerun web browser phải dừng và đà on với từ và up đà đi lê anh kém và lê anh ok ta đá ấy bạn đá ta ở trong sport style ở trong link style với phong ok chân link này nè master đi lại link ở dưới này nhưng chân nhưng ai bật cát lập bọc mà đây ta nhưng ai bật cát lấy ai dùm đặt style xế lấy ai dùm đặt skip xế chân nhưng đã mất style dot let dot php và tục mặt đồm style chẳng sai nhưng link này sai kì và take link đó và card là bao nhiêu tiết mẹ đặt script chẳng file một tiết máu script dot plat dot php và tục về mặt đồng chẳng nhưng link skip và take take script này và hãy đặt attribute mũi của thằng soc và tục sao này đi chia đồng nang này và to mặt tiết complete include cho master và đặt nông đi phát này thế include include mua thả layout dot style đó tập viết script kỹ đạn nơi hàng cào này chất bỏ đi chẳng include include cái layout dot script đó chào vậy chẳng như tư đã style việc nhưng chẳng xử admin ở thì y nhưng chọn đơn thảo viết thử can style khá là nè thằng này ai cho mà mưa phê bỏ việc bán đi style dùng khăn á nè vì thời ca cái admin lti dot min dot ca tôi thay nó dương miên này nơi cái thật dương miên tá bootstrap thì nơi không default bo bo la rồi về phải dưới ba vì thời ca font thời ca a chế tiền ta lấy nhóm link xong link tại bootstrap sân mà chắc nằm bay link bootstrap nghe từ off nicho mà style bạn đặt link vì máu chắc sẽ mẹp ca link cứ dương prá và lẹt trong ca link và dương lẹt đặt link to thế này chứ những phần method mỗi chúng ta asset và tóm mắt đã link mặc url về nhưng link cs nữa nè cs bo là về bao dưỡng nước non public cs app dot cs có đó những link thực tế đấy thật có đó những link mệt à chứ link trẻ slash cs slash app dot cs chứ chứ tôi tới cái ở đây link chẳng tìm bà nhưng link hoạt động này sai dương áp trong ai về chẳng ngay ai thật score score sẵn đấy nè bà phê bật chết cái áp link chẳng tìm cái thứ phở method asset nằm bây ấy chia viên cá cho từ cán sub domain với có sub folder này website bao nhiêu phê để hosting tới với áp score file mùi nặng chân thua là website đặt style coi nè chân kia phở asset chân đạn máu asset và slash cf slash f dot cf toán toán nó nhiên cái phần set này tập mình đây chỉ ngó lại up ngó thay bằng vị up score đấy chính chỉ tu tới dương hosting với cho ôn nó phê đẹp dương hosting thì phải cao cao mới tự nhiên đã chọn và như là con phong như vậy chứ là index này và sân thì dưới nạ dù ở trên bài này slash thì s slash s tức score này score là này đó về video tận đó thêm xanh tiên đôi chụp thêm cái tên ri cho chở tận tiên hình tức với lại score bạn với score là index này mùi chất dương nạ sen ai biết là bởi là sen nữa chỉ nghe bóng cát dù ở generate dù ở lần hầu như là hộp và cái mức tiền cạnh này những ai phở sen bán lúc ra thì biết nó không folder public to đấy à to nên public ấy kéo public up score lên
mình chơi là bóng đôi chia style CSS style JS những cái icon như này bạn nó khi kia ta đặt lên con này và icon này bạn này chứ những giờ ta đặt lên con public hay những link đang nhé method mỗi chung một tháng method đặc biệt là chứ bên implement budget bên link ấy bị giảm tích bạn nó không nghe cả chân này nó spring được cái phần chân này cái mình resolve map handler cái admin link read link to đôi phụ web design này toán ta mình đây chính là đây nên này vi vi qua ta home page vi vi hở đi gió hàng thế chứ là set vi lại chui hở ảo vi chui hở ảo chứ vi dương đạn asset slack phần năng tới ao vi vi chơi asset nó vi cho the public hoặc the public vi rất gì slack chứ toán đó chứ script của đôi khi này chứ nhóm cho mà script này ta dừng lưu tiến cho dự đại dựng đại máu asset slash jf slash f dot jf jf chẳng hạn và jf đó dừng mau mưa một rải một đuôi website dừng mà vậy bao nhiêu refresh ba hiện còn ba dừng môn tía này thôi sẽ hai để xài ấy dừng là to link off ba dừng mới thay thôi là bán đồ hết này nè cái tay cái đi hello everyone này đào hay ta còn ask for style chân này thằng ngọc kia phở admin ở thị ý này ngọc kia thật đại admin ở thị ý style chân admin ở thị ý style tờ hơn là nè a folder thì dừng download được mà nè winner không đi cf admin thì dot min dot cs chắc nhầm thua phép này à dot min mấy dot min mấy production develop ấy bán nhưng đừng có hãy chắc nhầm mà chọn cái bọc kia tí nhầm giờ bộ phụ toàn nhầm chơi video mà đạm màu máu nơi con nông cs này đã cho cs nhà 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 bà đã cho flow chắc nhầm ba này à link viên mùi chắc nhầm cho mà style chân link viết của bootstrap á link và đạn máu asset nhưng thật đạt asset slash cs slash admin lte và mục mô hình tích admin lte dot min dot cs dot min dot cs tờ link style phần năng dần nhiều mới tiệt mà vậy mà đa đấy bạn ấy kia bạn đúng hiệp hay logo art score tới tờ nhóm từ giờ đúng hiệp mà tiệt đã đúng hiệp sân chưa đúng hiệp ạ nóng email thế bà copy với thằng ông á lấy bài tiền folder đã mó tiền folder nó đã cho được nóng public nhưng máu và đã sụp búa copy folder này nhưng mà anime vậy và mà châu tật đầu tiên tờ châu tật đầu tiên mà nơi con ông mới những kho email đại nạc là những kho nơi lại ní kho lại ní copy cái lại và animation và cho chơi nháy tờ những tham đi mới tiếp mà chẳng chụp chụp this ta nhóm copy mà đi nhóm mỏng nè thì tôi tới à đi nhóm vị main library box admin lti nhóm mỏng chứ nhóm copy màu tầng o chứ có ọt khát đây và nhóm đã cho mỏng cho public mỏng nhóm đã cho public this và copy folder ok nhóm ai lúc email đi chào bên bán remove cho mà và ok admin lti ní nhóm remove chào đây và nhóm refresh bắt bắt admin bắt score rút cái tay à toàn score style wing và nên là sao ấy vì thấy chơi game mà tao tiết
và this ta và đa ta mình icon này kìa và nhưng ta toàn score icon và toàn score logo mà thì logo icon này cho chữ đa này ta toàn đa a chế e thế ta toàn đa chế e và cho nhóm cục như đã máu đã chế e mới tiền máu cục quý máu và chế e với đại kia này mưa rất nên nó không đi nắng mới chế e vào bia và admin lte dot min dot che đã tàn đang mua sân mà admin lte dot che và đến dot che to ran ra cho chúng ta mà ở đâu chụp mua sân this CS admin lte dot min dot CS ở đây này bà ô bà copy lần tập hoa copy này ta ta nhung copy JS slash admin lte dot min này nhóm đồ đã từ this ok ta refresh và đã này phải bán đấy nè tỏ chân icon chạm ai chạm đạn ôi trời lòng tất khỏi toàn chân là đánh cứ homework toàn đấy homework tất đại icon này score là nhóm phong chân icon mưa cái phởi kia thì link cái class nhưng mưa luôn ai tới bác à hay complete nè à toàn thư homework anh em mày nắng homework kia bà factory complete rồi hút khai nữa nè rồi hút khai nữa nè rồi anh em tôi tiền nhà dương nên bay cái mấy thế này hút thở và đạm một ai đi mất ta chẳng là tất khối dương to mà tiết á nhưng chắc đạm thư cụ lịch tài kỳ và insert delete update Thank you.